Bismillahirrahmanirrahim. Pada video kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara mengkerimping kabel UTP, memasang soket kabel LAN. Ini adalah soket anti gagal RJ45. Ini bahan-bahan yang saya gunakan, yang kita perlukan. Ini kabel LAN, kemudian ini soketnya RJ45, konektor tang crimping, ini kabel tester dan pisau cutter. Ini konektor anti gagal, beda dengan konektor yang lainnya. Nanti kita lihat di mana letak bedanya. Oke, saya letakkan dulu, langsung kita crimping. Sudah bagus tidak? Pindahkan dulu kamera. Orange putih, orange, hijau putih, biru, biru putih, hijau, coklat putih, coklat. Sambil kita tarik-tarik. Lihat ulang, orange putih orange, hijau putih biru, biru putih hijau, coklat putih coklat. Kita ratakan ujungnya. Kita pasang konektornya. Ini menghadap ke atas, ini cantolannya di bawah, ini cantolannya berada di bawah. Nah, urutannya seperti ini. Ini kabel RJ45 anti gagal, dia tembus. Kalau konektor biasa dia tidak tembus, dia mentok di dalam ujungnya. Inilah kelebihannya, sehingga dia dikatakan konektor anti gagal. Nah, langsung kita crimping. Sorry. Bismillah. Biasa sampai bunyi klik-klik itu sudah masuk dia.
Oke, langsung kita potong. Biar rapi, maka kita gunakan pisau cutter. Kelihatan rapi. Oke, langkah selanjutnya kita uji menggunakan kabel tester. Pastikan baterainya ada. Oke, dia menyala. Kita pasang ujungnya. Ini bisa dilepas, jadi jaraknya bisa jauh. Ujung satunya pasang. Oke, kita perhatikan dulu. Tahan. Bismillah. Mari kita uji. Nah, itu dia. Nah, ini menandakan bahwa kabelnya berjalan baik, karena ini sudah berjalan beriringan, 1 1 2 2. Jika salah satunya saja yang melompat, berarti ada yang keliru pemasangan kabelnya, urutannya. Atau jika salah satunya tidak menyala, berarti ada kabel yang bermasalah. Oke, saya kira cukup tutorial crimping kabel LAN dari kami. Terima kasih sudah menonton. Syukron, jazakumullahu khair. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.